Mah na kan halmi hi a tawinak cun Bible in let loin Baptist in kan leh la. Si. Southern Baptist kan um, cun American Baptist kan um. Mah khi cikor lawng te kan si viar hna caah hmun kip ka kip i mission an van thlahmi hna khan la kan nih Laimi hi American Baptist nih missionary an van thlahmi in Khrihfa a cangmi kan si. Si. American Baptist le Southern Baptist hi van i komh voikhat an rak i tim. Cucu zei in dah an i komh hnik ti cun Sunday school kong in komh an i tim. Sunday school kong in an tim le ca kan ṭial ṭi la le ca kan ṭialmi hi Sunday school ca hmunkhat ah kan chuah ṭi la an ti le caṭialtu ding ah khan minak pakhat an hlan. Mah minak pakhat an hlan bak khan Southern Baptist pawl nih kannih cu kan huam ṭhan ti lo tiah withdraw an rak tuah. Kan tuanbia theihnak ding ah mu. Le Southern Baptist pawl cu a tam deuh cu tu Republican pawl kan timi hna pawl hi an si cu mu. Le salzuau ti khin cun va um kha a vai pehtlai mi ka va tam tuk. Um cang ko selaw Southern Baptist nih cun nu cu pulpit cungah thawngṭha chim lo ding an si an ti le pastor ṭuannak nawl an pe hna lo. Kan nih hika i missionary kan ṭuantu American Baptist nih cun nu le pa thleidannak um lo Kalati ngan pathum sal zong um ti lo bawi zong um ti lo nu zong um lo pa zong um lo timi kha Paul nih a chim ngam cu Kalati lawng khan chim ngam. Korin ah khan a chim ngam rih lo. A ruang cu nu le pa thleidannak a fah tuknak hmun a si tikah khan a chim ngam lo. Nu pawl cu pulpit cung an kai zongah sorry biakinn chung kal zongah puan i khuh hna seh ti te hna kha zei ruang dah chuah ti si ahcun an rak holh tuk ve biakinn chungah khan an holh tuk le upa pawl nih khan an celh ti hna lo. Thlarau nih a ka timi si ti si kaw thlarau nih ti ahcun le an el ngam ti hna lo. Mah tikah khan an buai tuk le mithiang pawl kha an hei chimh tikah mithiang pawl nih an lu rak i khuh hna seh, bia zong tam tuk chim hna hlah seh a tinak hna kha mah kha si natein Khrihfabu a ṭhami pawl a daimi pawl sinah cun piang tein bia a chim ngam le cu ahcun nu le pa thleidannak um lo ti kha a ti caah American Baptist nih cun nu he pa he hohmanh thleidannak um loin pastor ṭuan ko seh ti kha an pommi si le Bible ning te zong a si caah el awk zong a si lo i donhter ding zong a si lo. Amah belte fial lomi thiah lomi nih nu kan si ah pa kan si pek ah pulpit i caan ning lo i ka kai la bia ka chim la ti i timh peng kha cu vawlei cungah hin a hlawknak rak um bal lo. Tuanbia kan zoh tikah hin a rak hlawk ning pakhat hmanh um lo. Ma cu vial cu seh kai lawm. Se kan i lawm. Se se chum nangmah caan kan von pek. Siseh, hika hin kan tuanbia hei Baptist perspective in a van chim. Kei hi biblical perspective Bible ning in khan ka van chim ta lai ti. Pastor nih hin zeidah kan ṭuan timi biahalnak van thawk a hau hnga. Pastor nih kan ṭuanmi cu Pathian rian kan ṭuan cu mu tu hi. Se. Pathian rian kan ṭuan si caah hin Pathian rian cu minung a simi paohpaoh nih ṭuan khawh ding a si ko hnga lo maw timi kha mah kha question si cang cu. Pastor nih Pathian rian kan ṭuan. Pathian rian kan ṭuan si ahcun cu Pathian rian cu mi zei paoh nih ṭuan khawh ding a si hnga lo maw ti kha hal a hau hnga. Pathian rian cu mi zei paoh nih ṭuan khawh a si ti hi cu ahohmanh nih al awk ṭha bak lo cu mah kha cu. Hi khoika in dah zei ruang dah nu hi kan duh lo, pastor ca an rak duh lo timi hi Bible ah a um ve mi ah cun zeitindah um ti si kan Biakam Hlun chungah hin annih Biakam Hlun a ṭialtu atu Judah miphun pawl kan ti ko hna lai cu anmah hi pa a sang deuh in hmuh, nu a niam deuh in hmuh patriarchal culture an ti. Patriarchal culture timi khi an nei anmah hi. Mah kha chung bak ah khan an i ummi an si tikah nu a niam deuh in hmuh, pa a sang deuh in hmuh timi culture bak kha an i ngeihmi si ve tikah cuticun Bible Biakam Hlun chungah khin nu le pa i tluknak tete cu a um pah ve nain nu a niam deuh in hmuhnak, pa a sang deuh hmuhnak a tam tuk. Cuticun zeidah a vung um rih ti si ahcun hi Solomon siangpahrang pa nih i biakinn a rak sakmi first temple an ti i makha Solomon siangpahrang pa nih a rak sakmi temple first temple hi BC 586 ah vei nih Babylon nih an rak hrawhpiak dih hna i Babylon sal an ṭin dih khan second temple timi an sak ṭhan. Second temple timi an sak ṭhan i a chung bak ah hin nu le pa biaceihnak hi aa dang. Annih cu anmah chan lio ah hin biaceihnak zong cu biang chung cun ceih rak si ko mu. Khati khan nu le pa hi biaceihnak an rak dan piak hna bak Second Temple ah hin. Mah cucun Israel miphun pawl hi khati khan Jerusalem temple a phan kho lomi hna pawl kha inn hra inn hlei nga an umṭinak paoh synagogue an tuah i cu synagogue chungah cun ṭhutnak hi nu lang tein pa dang tein an rak tuah ve hoi. Cucaah cun annih an kal dan hi zeidah a um ti si ahcun kha bantukin nu a sa nu a niam deuh pa a sang deuh timi hmuhning culture kha a ngei vemi an si tikah Biakam Hlun chungah hin nu a niam deuh hmuhnak hi a tam hrimhrim ko, a tam ngai ko ti kha langhter ka duhmi si i cu ruangah cun kha bantukin Baibal ah hitin a um tiah an kalpi ve i nu kha a niam deuh in hmuhnak kha Biakam Hlun nih kha bantuk i pa a sang deuh hmuh nu a niam deuh hmuhnak culture nih khan lai a rel ruangah khan a si ti kha von langhter ta ka duhmi a si. An culture a si. Kha cuti si ahcun an culture si tiah na ti si ahcun te biahal an hal khawhmi cu an culture chungah a um rihmi cun atu ah khin Biakam Hlun chung i sacrificial sacrifice an tuah tikah pithlung te hna sa te hna thah tampi um cu mu. Mah khi kan hmang ti lo cu. Kan tuah ti lo cu Khrihfa nih. An culture a si ruangah khi pawl khi tuah ding ah kan rel lo. Kan rel lo tikah cun cuticun kannih nih khan kan chiah cang cu. Cultural stuff, culture an zinci hmuh si cu. Cu tikah cun Biakam Hlun chung i sacrifice an tuahnak vialte Khrihfa nih kan hmang ti lo pi tu hin biakinn chungah rai saram rai kan thawi ti lo cu. Cucaah langhter ka duhmi cu kha an culture a simi kha kan nih nih khan i lak awk a ṭhami si lo. A poimi belte cu a si ti si ahcun kha bantukin nu a niam deuh pa a sang deuh timi patriarchal patriarchal culture timi aa ngeihmi hi an rak tam tuk. Kanmah Kawl zong khi si nu a niam deuh pa sang deuh um hmu. Kanmah Laimi zong si pah cu nu biachim bia tlu lo e pa chim in pa chimmi cu biapi deuh si ti kan hmang ve tikah kha bantuk culture kha vei a tampi nih kan rak hman tikah khan kan i ziak tuk kha Bible chung ummi kha direct bang kan lak khawh tuk cang. Kan lak kan duh tuk. Cucaah cun point a ummi chim khawh a simi cu a si ti si ahcun nu kha pastor rianṭuan ding kan duh hna lo i thleidan pungsan a si ko a si si ahcun biakinn chung zongah ṭhutnak kha dan lawlaw ding a si ko. Nu orhlei ṭhu hna cu pa ṭhut lai ṭhu hna cu ti lawlaw si ko hnga cu. A zeizong a zeizong ah ṭhen lawlaw ha ko hnga cu. Biakinn chung kan ṭhen fawn tung lo cu. Asinain kha pulpit a simi Pathian rian aho paoh nih ṭuan khawhmi tu vial ah kan hon thleidanmi kan ṭhen a si si ahcun cucu kannih nih analysis kan tuahmi zei kan ti lai kha dakaw logical a ciah ti lo cu logic ciah ti lo cu kan duhmi zawn ah kan lak kan duhmi zawn kan duh lomi kan hlonh kha bantuk khan unlogical ngai a simi vai ah kan kal hnga timi te kha von langhter ka duhmi si. Mah cucun Biakam Thar chung kan kan kal tikah hin Jesuh Khrih nih vai nu a thangṭhatnak a tam tuk. Nu a thangṭhatmi hi um len ve cu. Si Mark thawngṭha kha vai Mark thawngṭha kha ṭha tein study ka tuahmi si i ca zong ka ṭial ca zong ka chuah i vai a caan caan te ah vai zong vai zei kan ti lai pakhat kha social boundary a ummi kha bantuk thleidannak simi kha ṭha tein study ka tuahmi um i nu zei ruang dah an rak thleidan hna timi zong kha ṭha tein ka tuahmi um i mah zong cu nei voi van ka piah pah piak te la. Tikah zawn te hin mah Thai nih Mark nih zeidah ti mi si ahcun minung nu pakhat te rak um cu. Mah kha nih khan anih vai Jesuh Khrih sin kha a rak luh hnawh i zihmui rak toih cu. Zihmui rak toih i mah kha an rak sik cu. An rak sik i an timi cu Jesuh nih hika zawn te a rak timi hna cu a si. Tuah ko seh. Mah nu i a tuahmi hi vawlei dongh hlan tiang chim a si lai, theih peng a si lai, a ti bak cu. A thangṭhat tuk. Hi lio i mah nu nih a rak pekmi zihmui te hi a lu a rak thuh piakmi hi zei a si ti cun rian a ṭuanmi hna le kum khat an lah khah bak si ti. Kum khat an khonmi minung thong nga rawl dangh khawhnak si ti. Kha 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 hi nu nih a tuahmi bak hi a zungzal in theih peng si lai, chim si lai tiah a thangṭhatnak kha fiang taktak in kan hmuhmi um cu. Cu ve bantukin atu nai ah khan hika hin Ngun Lian pa nih Dr. Chan Thawng Lian nih hon chim bantukin ti Galati chungah panga pathum pakul le riat chungah nu le pa um ti lo Jesuh Khrih chungah nu le pa thleidan um ti lo ti kha Paul nih fiang tuk in a chim fawn. Cu lawng si lo Jesuh Khrih i a thih lio ah khan Jerusalem biakinn pi kha cung i an zaangmi puan zaangpi kha a tlek bak. Mah kha zei dah si ti si ahcun kha puanzar a tlekmi Jerusalem temple chung i thil umtu ning zei dah si ti si ahcun puanzar timi hi holy of holy a thiang hlei timi dannak bak khi rak si cu. A va thiang, a thiang bik, ahohmanh luh khawh si lo, tlangbawi lawng luh khawh si timi thleidannak puanzar bak rak si cu mah kha. Zong kha zei si ti si ṭha tein zei kan ti lai. Aa ṭhen bak cu. Cucaah cun a fiang bakmi cu Jesuh Khrih chan hrimhrim ahcun kha bantuk thleidannak timi pawl kha cu a um bak ti lo ti hi fiang taktak Bible ah a ummi a si ko. Cucaah cun von langhter tak le a donghnak bantukin von chim ka duhmi cu a si ti si ahcun Bible chungah hin a ummi thil te a um. Biblical hermeneutics kan ti i Biblical ex Bible Bible lei cawnnak ah hin Biblical exegesis le Biblical hermeneutics ti um. Biblical exegesis timi cu language bak kha ṭha tein kan zoh kan zoh i cucu a chim duhmi hihi si timi kan kawl. Ai atu i kan chan ah hin zeitindah a sullam kan lak lai timi hi biblical hermeneutics nih a rian a si. Kha biblical hermeneutics chungah aa telmi cu cultural criticism kan ti. Hi pawl hi cu an culture si. Hi pawl hi cu an culture si caah an culture hi cu an culture ning tein kan i kan theihpiak ve hna an hau. Sihmanhsehlaw kanmah kan culture um ve tiin zohthiamnak Bible vei sullam lak thiamnak timi te kha um. Kan langhter ka duhmi cu nu pastor ṭuan khawh lo timi bantuk biakam hlun chung i nu a niam deuh hmuhnak te pawl biakam thar zong a um pahpah rih ko ee. Nu a niam deuh hmuhnak timi pawl hi an culture patriarchal culture chungah a ummi a si ti hi kan fian a si si ahcun kha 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 buai ding pakhat an um hnga lo. Nu pa ti um lo bakin zei kan ti lai Jesuh Khrih nih bantuk thleidannak vialte kha khawh dih mi si. Paul zong nih Jesuh Khrih chungah cun Khrih chungah cun thleidannak um ti lo ti kha fiang tak in kal ti zongah a chimmi kan hmuhmi a si caah Pathian rian cu aho paoh nih ṭuan khawhmi a si, ṭuan dingmi zong a si, sal zong nih ṭuan khawhmi a si, nu zong nih ṭuan khawhmi a si, mi sifak zong nih ṭuan khawhmi a si, mi thiam lo te zong nih a thiam khawh zat te ṭuan khawhmi a si. Pei Pathian rian hi cu aho paoh caah a si ti te hi chim ka duhmi si. Pastor zong hi mi zei paoh caah a si. Sal zong nih ṭuan ding si ko, santlai lo zong ṭuan ding si ko, mi sifak zong nih ṭuan ding si ko, zapi nih ṭuan dingmi, nu zong nih ṭuan dingmi si ko ti kha van in let ning law. Tling nawn van keimah lei ka ka chim pah cang ko sau deuh chim so van ka ngai thiam pah kho te no zaangfah nan. Vei kha atu i sasa chung van chimmi kha nih he New Testament lei zong kan theologian se le kai lung hmuih ngai a lawm zong kai lawm ngai le amah ka chim hlan bia ka van hal ta la sasan kha sasan kan thih hnu an thlarau he pa zunzunnak ma nei hnga nu zunzunnak Ka gender hi um hnga maw ti bia Oh, si si si. Bible nih a chim ti lo ka chim ahcun palh tung lai. Ka hei hal duhmi cu cucu vanram kai ah hin nu le pa he Pathian dah ti lo ti ho nih kan theih hnga ka ti. Lakha ca khan kei chim duhmi cu nu hi an zunzunnak ai dang le pa he kan zunzunnak ai dang le pastor an ṭuan awk si ṭuan lo awk si timi ruahnak kei cu ka pom khawhmi si lo. Keimah ka ruahnak maw? Midang an pom khawh le pom khawh lo cu anmah kan dah si ve. Cun Khrihfabu le convention pakhat nih master a la lai, BTA ṭha tein a kai lai, cucaah a cawng lai ti rihma ṭha te an khiahmi a kaimi kha nu chim hlah, sakhi hmanh khi va kai sehlaw a ṭuan kho cu. Cucu a kal ning si cu. Kha caah nu pastor ṭuan awk a si lo ti hi cu a ruatmi tu keimah pumpak ruahnak ahcun ka pom khawhmi si lo. Cucu fa va neih ding le zan i va ipi ding khawn lawng manu hin an ruah hna ka ti. Minung cio cio, Pathian sermi cio cio, Pathian nih a semmi cio cio. Zei ruang ah dah nu nih an ṭuan khawh lai lo timi khi a khi ka ka ruat kho bak lo. Kha keimah ruahnak si aw. A ca khan nu nih pastor a ṭuan kho lai lo timi hi cu kei ka pommi si lo. An ṭuan awk zong si, a ṭuan zong an ṭuan lai. Cun hmailei zong ah a ṭuanmi an tam chin lengmang lai. Kha ca khan Laimi society ah vai a cohlang kho lomi tampi an um ve kan theihthiam. Kha cu le zumhnak cio sinain nu nih pastor a ṭuan kho lai lo timi hi khoika Bible hmanh ah khi zei kan ti lai a tlangpi in tu sa san man chim sa in okay i elnak le a tlamtlin lonak le pastor a ṭuan ahcun nu cu san a tlai lo le Pathian sinah thlacamnak phan kho lai lo timi ka hmuhmi ka thei bal lo. Kha caah khan nu hi minung an si ve, pastor zong an ṭuan khawh awk a si, cun innchungkhar zong an hruai awk a si, cun business zong an hruai awk a si, ram zong an hruai awk a si ve ko. Minung cio cio kan si i kha caah khan nu hi ṭha tein pastor ṭuan dingah dotlami minung an si ti ka ruah. Kha caah khan a nu le pa tinak nak sa in Khrihfabu pakhat nih qualification standard a tuahmi ri hma an lonh ahcun a nu chim hlah cabo ka chim kha sakhi zong nih khan master on ahcun tuan ko seh tuan khawh ko la cu timi si ahcun a poi zeihmanh a um lo kha ca khan zeihmanh a thei lo Pathian Koring 13 sungah dawtnak Pathian dawtnak tel loin vawlei cung he Bible vialte zong he alakka salai ti a kan timi lengmang mi he Dawtnak zawnruahnak ruangah nu hi pheu phung an si lo. Kha a pheu i nu ka duh lo le a nu hi ṭuan hna seh an za lo ti kha cu kei ka pom khawhmi phun ka si lo. Cucaah cun nu hi zakhat ah zakhat pa he kan i khat. Kan i dannak zeihmanh a um lo. Kan i dannak pakhat te lawng a um. Annih cu an zun an zun ah an ṭhu. Kannih hi kan dir. Kha American restroom kan hman ning aw. Sabik kan zeihmanh kan i dannak um lo. Minung tampi hi Nihin zong court ah ka kal, doctor office ah ka kal, ka doctor zong nu a si, bia tu ci zong nu a si, anmah nih bia an ka ceih ko cu. A zeihmanh khi khi anmah nakin keimah nak nan niam deuh ti nga lo, an biaceih ning tein thil kha kan tuah viar ko kha ca khan khi nu zong he Pathian nih sermi hna Pathian sermi thil ah hin minung cio cio ah ai rual lo, tuan awk a tlak lo, san a tlai lo, cucu bantuk a si ti phun i minung lei tahnak cun tah tuah hlah u timi te ka chim ka duh. Cucaah cun nu he pastor tampi ṭuan hna seh le vei kha kawi lian pa Reverend Lian Do kha kut thlir cang le ka van pek rih la ak si khoi sual la. Se sia sia chan thong lian kha van chim na duh rua. Oh, nu le pa kong he sernak bia hin van van hal chap kan duh mi ti um le mu kan van hal a law lai. Khaka zawn te tuzan kan biaruahnak ah van fiang deuh ding in nu cu dai tein an um awk a si. Cawnpiaktu ding ah ka duh hna lo a tinak zawn te teaching kha zei bantuk cawnpiaknak dah Bible nih Paul nih a rak chim duhmi a si timi te kha nang kan van fianh chih kho ding in kan sawm. Pakhatnak cu atu nu le pa thleidannak Judah phung kong kha cu siachan nih khan a van chim viar cang lai. Kan nolh ti lai lo. Laka kha nunphung kha cu ke kum thong hnih rak rau cang mi si le atu Judah mi zong nih mah kha an zul ti lo. Le nu pawl kha lio i a piahtana bik mi cu vai thlarau ka ngei hei ti mah thinlung dam lo ruang i mi hmai i chuah i biachim kha tam tuk. Pulpit ah khan an ṭhing kho hna lo. An pumh dih kho ti lo. Tettek khangmi kan ti ko la cu tuchan holh cun an rak tam tuk. Le pakha ruangah khan Paul nih khan a zei ti awk thei lo a langpar in dawh ca hei kuat ko hna cu. Amah kha um lo thawngpang theih tikah khan matin rak um chung hna seh a ti. Khakha a ruang te cu mah khakha si. I atu ah cun mah khakha bantuk nu pawl khan um ve lo le mah nak pa nak a fit deuh mi nu khan tam tuk ve cang cu. Le meikha sia chan tu kha mah nih bia ka van hal ta ve la le. Hihi nu le pa thleidannak hi Evi le Adam sernak bak khan ai thokmi si. I Evi kha pa ca i ser tikah khan bawmtu ah a timi kha bawmtu timi hi a niam deuh maw sang deuh timi kha siatchan zong na van kan let ve selaw. Ṭha ṭha. Siseh sa ṭha tuk. Si. Vai kha atu nai i bawmtu timi kha van chim dih khan Korin nih nu cu cawnpiaknak ka duh hna lo timi te kha tlawmpal te ka van peh law te lai mu. Vai. Siseh. I bawmtu timi helper timi a kal ning dan khi tihin si cu. Tahchunhnak ah Pathian zong khi vai kan helper si cu kan bawmtu Cuti si ahcun minung masang deuh Pathian tu si law Pathian si ko lai cu. Helper timi paohpaoh hi a niam deuh in ski servant hei ti bantuk slave ti bantuk in hmuh lo ding. Helper timi cu si ti si ahcun na ti khawh lomi dakaw bawmh na halmi minung khi an si cu. Cucaah cun feminist theologian pawl nih an timi cu ziah helper timi cu nan ti khawh lomi an bawmtu hna pek an si cu kan sang deuh an ti pah ve. Khakha cu an vong luan deuh ve hnga mu. Nautal ka duhmi cu helper timi hi a niam deuh a si lo. A niam deuh kho lo hrim. Kan ti khawh lomi a kan ti piaktu khi dawh si cu kan ti khawh lomi bawmtu ding i kan va kal hnawhmi hna khi dawh an si peng cu a ngaingai te ti cun mu. Cucaah cun Salm caang 21 te hna kha my help come from Pathian sin help timi cu Pathian sin a ra lai ti ko cu. Pathian sin ra lai timi si a ngaingai ti cun helper timi rule hi a rak sang cu sang ngai mi khi si. Ma cucun a pahnihnak an rak timi cu nu cu pa pa ser hnu ah an sermi si tiah an ti cu mu. Pa ser hnu a ser timi si cun a tuan deuh i sermi paohpaoh kha an sang deuh i ti ti si ahcun minung rak ser hlan ah saram pawl rak ser cang hna cu saram pawl khan sang deuh lai cu nga si lo mei kha bantuk i a hmasa rami a sang deuh i kan chiah si si ahcun minung hlan ah saram ser an si cu. Cu tikah cun saram kha minung nak a sang deuh lai cu logical a ciah ti lo cu logic in vei a ngah ti lo cu logical conclusion tuah ding dan kha a ngah ti lo cu kha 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 vei pa cu ser hmasa si ca nu a hnu ser si ca sang deuh hoi te bantukin kan ti si ahcun hi kan a palh mi khi a tam chin thluahmah ding khi a si. Hi nu kan ti tikah hin hika zawn te ah hin hi a cheu nih an ti rih mi zei si ti si ahcun pa cu vawlei in sermi kan si nu cu ti nu cu pa i hnakruh in sermi kan si caah kan hnakruh lak chom si ti zong kan ti pahpah cu mu ngaingai ti cun kha bantuk i raw material a hmanmi van la usih law cu nu cu lakmi ruh in nu ruh nu hnak pa hnak ruh lakmi si tikah a raw material ṭha tuk cu kannih cu pa cu vawlei in sermi kan si kan raw material ṭha lo cu ti Bible analysis ṭha te tuah si ah khan cun nu hmanh hi dakaw an sang deuh ngai mi lo cu mah kha van langhter ta ka duhmi si mu. Korin chung i nu cu cawnpiak ding ka duh hna lo timi khi a context a um. Korin Khrihfabu khi zeitin dah rak um ti si ahcun Khrih Korin hi a hlan ah Khrihfa si hlan ah khan biaknak dang biami an si. Pathian hngal lomi an si. Pathian hngal lomi an si tikah an culture zeidah um ti si ahcun hi bantukin hi lu khuhmi hei ti bantuk anmah Pathian hngal loin duhning paoh in nu hi a fawinak bik cun anmah contact ah khan hi a rak i zuarmi nganpi temple nganpi rak um cu nu hi i zuar mah kha an biaknak bak in nu kha nu me kha sinah va kalmi hna cu Pathian he thukdang pehtlaihnak an ngei timi culture ummi an si cu kha background kha mah kha Khrihfa an hon can tikah mah nu pawl kha zeidah hong cang cang ti si kan kha ṭhambang le kha ti va hlan mi hna kung kha an rak si tikah Khrihfa an hon can hnu zong ah khan annih pawl kha kha an rak ngeihmi culture kha an kaltak khawh lo mi tam tuk cu Khrihfa an si hnu an i luhpi mi tam tuk cu cu tikah cun biakinn chungah khan an buai ngai cang cu an rak buai ngai i kha lio ah khan a timi hna cu Paul nih dai tein an um khawh nakhnga ding ca khan kha bantuk khan vei dai tein rak um hna seh cawnpiaknak ka duh hna lo tiah a rak ti hna kha si. Kha lio ah khan mi biachim lio ah heh i sawh len mi kha nu si loin pa si u si law pa kha a kan ti ve ṭhiam ko lai. A kan ti ve ṭhiam ko lai. Specific context kha biapi si cu. Korin lawng ah pei ti ve ko cu. A dang ah ti ve hlei ṭung lo. Si lo mei. Cucaah a context kha biapi mi a si i kha lio ah khan mi biachim lio ah a hlok he tete le nu sila pa zong kha dai kan ti ve ko lai cu kan kuat ve ko lai cu kha context a ummi thil a si. Korin nih ummi nu pawl ruangah kha bantukin Paul a tinak si i vawlei cung zapi nu caah a timi a si lo timi kha mah kha conclusion kha ṭha tein zohthiam a hauhnak te van telh ta ka duh siseh ka lawm. Keimah keimah ka van et ta la sa Paul sa sabi atu sa chan van chimi van et ka duh mi cu te 2008 pastor kan ṭuan le social worker timi rian rian kawl piak sizung appointment zuk zul motor cawk zul kha bantuk a zul lomi pastor kha an qualify bak lo an thangchiat ning nai mak a tuan hrim an tuan kho lo kan contact lio cu kha kum sarih cu 15 tiang cu kha bantuk a zul kho domi pawl cu kan min a tha ngang an kan uar ngang kha kha koring kong i sa chan van chimmi kha et ka duhmi si kha lio caan kha sining ah khan kha pastor te nih social worker social rian kan bawmh hna lo si a kal kho lo cu kha tu khoi 2025 hong si la tu kan mino pastor zakhat le kan tuan le kha pawl zeihmanh thei lo nan thei lo tuk pastor an si lo va ti awk tha lo khi amah la chan thil sining a kalmi kha pom khawh hau cu Laimi vial nih nan ni vial nih bawmh har lio kan in bawm hna le pastor rian leng tiang in nan kan bawmh kan lawm ti tlawmpal i kha lio ah nu an si lo ti phun ka cu a ai vai khi hypocrite khi kan tam tuk lai mi cu a ca khan e ka ti duh mi cu kanmah le kan sining caan nih khan a neih ve mi kha si. Kha ca khan a sa chan kha van bawmh duhmi cu kha lio caan ah khan aw vei ah zung hna a zul kho lomi rian hna sokpi kho lomi pastor cu an phual le lek ko hna cu bu nih ṭhen le lek cio ko cu nan theih viar ko cu Laimi vialte nih nan kan zulh khawh hna le kan kan ti hna a kan uar cio ko cu kha ca khan thil kal ning kha i philh i philhter cio hlah u. Thil sining cungah a kal lengmang mi thil a kal mi timi kha sasan van chimmi ka si le cun Voi kha Evi kha Adam hnakruh a lak caah sermi a si hei ti bantuk pawl kan timi zong kha a taktak ngai lo ahcun bia kan hal hna la vawlei cung minung ah hin sa chan le lian koi lian pa zong nih van phi hna seh pingpalo hin minung nih an ser khawhmi zeital um ma scientist pek Elon Musk pek Bill Gates pek pingpalo in ser khawhmi zeihmanh a um lo pingpalo in thil a ser kho tu cu Pathian lawnglawng a si pingpalo in sermi minung lawng te kan si kan i rual viar timi te kha a van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Nan chimmi ṭha taktak. Hika hin Sia Chan Thawng kha ka van hal lalaw lai. Atu nai question a van chuahpimi kha a ṭha tuk. Tuzan kan biaruahnak he zong ai van pehpar ngaimi si i bawmtu timi kha nangmah zong nih na van hmuh ning van kan hrilhfiah ve ding in kan van sawm lawlaw. Nu hi pa bawmtu ah a ser timi te he tlaihmi a rak si zungzal lai mah nih khan vawlei tuanbia chung paoh ah hin nu hi a tang deuh an chiah si le chiah pengmi nih cun anmah te khan a tang ah an i chia le EC upa hei ti bantuk Khrihfa upa hei ti bantuk zongah khan van thim hmanh ah khin kan nih nu cu ti kha si lengmang. Mah kha a culture nih neihmi si le American tamara cu minung pahnih bak an i cuh cang cu mu nu keimah ka theih chungah ti bia. Cun atu Hakha atu Rengkun LBC an chat chairman zong kha siamah Sui Sui sia chan zeidah si ka Sui siamah Sui Sui Tial na nih chat chairman ṭuan ko cu LBC ah lakai chim duhmi cu bawmtu timi cu Ezor ti si le mah Hebrew holh in Ezor timi cu helper ti kha si ko lai helper timi cu pa nih amah te si khawh lomi Adam kha a si vang tuk cu Pathian nih a zoh tikah khan thingkung hna kai thul a zuang thul hei ti bantuk saveh hna chuih thul hna hei ti bantuk kha a dang kha le saram kha le tuai tuai tete kan hmuh hna tikah khan amah lawng kha rak si kho lo mah caah khan Ezor timi sullam cu pa nih amah lawng i a tuah thlu khawh lomi vialte a tuahpi khotu ding le a hawikom ti zong si hoi a hawikom zong a si hau ti si le kan nu le pawl vialte hi kan hawikom ṭha bik an si pa caah pa lawng te a umnak phungki cawng ahcun pa le pa sualnak chuak ko cu mah kha kha si mah kha caah khan Pathian nih balance timi ri tein kan kalṭi khawh nakhnga ding caah khan a rak ser ve mi hna an si timi te kha tawi tein van fianter ka duh kai lo.